My country people o, e don set like this o. Area don burst. Tori don wowo. Tori don jabrata full social media. Like so, like so, May Edochie family members, they don step in. Enough is enough. All of una see wetin happen yesterday. All of una see wetin this man, Yul Edochie, do yesterday for May Edochie shop. Me, I never see this kind stubborn man before. Yul Edochie stubbornness, his wickedness, e no get part two. Una remember say Yul Edochie tell everybody say May Edochie na woman wey be wan kpai am. Say if no be God wey stand for her, for am, e go for don enter underground. So how come now person wey be wan kpai you, you no go far away from that person, make you run, make you let the person be? Na you still dey draw close to her, na you still dey disturb her, na you still dey follow her piem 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 for back. To the extent you went to her electronics shop, go cause confusion. Why you cannot just let this woman be? Let her go. You say you don't want her, that she is not the type of the woman you want to spend the rest of your life with. Why not let May Edochie and her kids to be? Na only this man na be the person wey me I see say if he and him wife get issues, he go transfer am to his kids. His kids wey no know one, no two, he go use the matter take tie his children. Right now, my people, May Edochie family members, they don send shocking letter to Pete Edochie. Make Pete Edochie, make him warn their son, Yul Edochie, that enough is enough. Say they quiet no mean say they be fool or they no know what to do. Say that they see everything wey Yul Edochie and Judith Austin dey do for this social media concerning their daughter. Say that they respect Pete Edochie like na Pete Edochie na him the respect wey Yul Edochie get. That by this time, they not supposed to dey talk this very matter again. They not supposed to dey for this same place. Because Yul Edochie by himself come meet them for house. Say make them no vex. Say he wan return May Edochie bride price. Say he no do again. That a marriage is not a do or die affair. Una even see wetin he write 2 days ago for the internet area. May Edochie family members, they say they can't keep quiet again because enough is enough. Yul Edochie going to May Edochie shop to cause a lot of confusion, a lot of commotion, that they can't take it. That if Pete Edochie refuse to do the needful, if Pete Edochie refuse to talk sense into his son's head, they are going to take the law into their hands. Why some people come tell May Edochie family members say the best thing to do is to draw this man go station, make e go sign undertaking that anytime e dey, like, so that make e for no dey close to anything that has to do with May, not even the kids. As all of una know say courts don warn Yul Edochie to stay away from those kids, to stay away from things that has to do with May Edochie, all the properties they give am to May. But Yul Edochie say lie lie to lie, you no go fit your let everything just lost like that. That all those things wey they give May, some of them belongs to am. He work with hard-earned money to get all those properties. That for that reason, he no go fit just let May Edochie carry everything like that. So my people, na so May Edochie family members come tell Pete Edochie say, "We are just doing all these things, like, we dey quiet because of you. But e be like say our quietness, una wan dey take am for granted." That they no wan see their son close to anything that has to do with May. That say the RIP of Kambilichukwu, they were the one that called Yul Edochie to come and swear if really his hand is clean. But he refused to do the needful, he refused to swear. But now you are now saying that all the properties cannot just, like, May cannot just take everything away like that. So all what you care is money and properties. You never loved your wife, not even your kids. Even Sarah Martin sef, wey be May Edochie worst enemy before, wey come turn, you know, worst enemy to Judith Austin. She even talk am reach there, advise May, called May Edochie for phone after when she and the Rita Edochie met in an airport. She by herself called May, tell May say, "You see, you Yul Edochie, you have to be very, very far away from him. That Yul Edochie no be husband at all." That she just beg her, if she wants make she no cry again, if she wants make wetin happen, make e no happen. She just dey advise her as a sister because she don put herself for May Edochie shoes. She don know the pains of losing a child and losing a husband. She come tell May Edochie and her legal team say make dem abeg, make dem no allow Yul Edochie go close to anything that has to do with May. She say even if Judith Austin and Yul Edochie decide to go their separate ways, that make this woman never for once, even for pity, make she no ever say she wan come pity Yul Edochie, like make she come carry Yul Edochie enter house. That Yul Edochie is a very, very dangerous and very, very slow poison, so manipulative. We all know all these things. That is why we keep telling our May, continue your divorce petition. Don't, like, no cancel am. Because we all know that Yul Edochie is evil. And according to the report, they say it belongs to occultic kingdom. Like, e get temple. Like, they say the man no pure. That he know what happened to his own son, Kambilichukwu. So, my country people, concerning the very thing wey this man do yesterday for May Edochie electronics shop, wey don cause gbas gbos, wey come even make May Edochie family members react. Yul Edochie went to May Edochie electronics shop yesterday. As he reach there, he surprised because no be the way him take leave the things, no be so the things be. Since when Yul Edochie comot for May Edochie life, a lot of things, a lot of signs and wonders, e don dey happen. Wetin this one no get before, she don get everything. Things dey full, dey join her. Things dey many. E just be like say na problem, katakata na she comot for her body. Yes, e never reach 2 years when this marriage crisis starts. But May Edochie now owns a brand. Na she be the CEO, na she be the producer, na she be the marketer, na she be everything to all those things wey una see. Soap and perfume and dye soap, na she dey manufacture am. She get workers wey dey work dey follow am. Then why Judith Austin dey waste all her money for native doctors, from one native doctor to another? And e don even drag Yul Edochie enter that level. They now went there together. They go together. Even Sarah Martins. That is the reason Sarah Martins told Yul Edochie, say, "For wetin I see, for wetin my eye see, never you go close to Yul Edochie again." Because that one see something. For the short period of time wey she take dey close to Judith Austin and Yul, she see things. She see things wey Yul Edochie and Judith Austin and even Judith Austin mama dey do for May Edochie back. It's not a news again. Everybody know that. Everybody know that Yul Edochie and Judith Austin, they want to make May Edochie enter underground. But God come disappoint all of them. God turns the table around. He disappointed them. That is why they are so very weak, shock. Confusion, confession come enter their body. Dem dey confused right now. Judith Austin dey very, very confused. She doesn't know what to do. If na to surrender or if na to continue, she no know. She dey confused. I pray make all our enemy, make dem dey confused in Jesus' name. My people, make una drop una opinion concerning wetin dey happen for this very place. How this man take go May Edochie shop, go dey cause nuisance, dey disturb May Edochie workers, because May Edochie workers allow him access to, you know, May Edochie things. So the man come dey do nonsense, dey scatter everywhere. E be like say he never know say this woman no belongs to am again. He never know say this woman is not his wife anymore, because the divorce something never happen. It's on the process. Very, very soon, una go hear the good news. At least, make this woman, make she is free from that bondage. The bondage wey her husband put her for over 16 abi 17 years, make she dey free patapata. Enough is enough. And this time around, we all are not going to take it lightly with him, because enough is enough. You no go fit just dey disturb, dey destroy one person, and the person e no go down, you still dey continue. You no dey fear? Abeg, guys, make una share. See you on my next one.